Me había olvidado, me había olvidado. Y se acabó. Bien. No, te juro, man. Ya no tenía más ganas de jugar a este nivel. Este nivel es todo lo que me sale mal. Es que de verdad. 4102 intentos. Es de los hard demons que más me costaron, creo. Al fin me quité este nivel molesto, Dios mío. Pensaba que este nivel lo veía imposible, no es que lo veía imposible, pero es como que me intimidaba este nivel. Bueno, pues me lo pasé. Nada, pues eso. Nos vemos en otro video. Hasta la próxima.